Grade 11 Physics Chapter 3 ရဲ့ဘေကွန်ဟောင်းတွေမှာမေးခဲ့တဲ့ quiz တွေကိုကြည့်ပါမယ်ဆရာတို့ Number 14မှာ Can ဖြစ်နိုင်သလားပေါ့ Heat အပူသည် be transfer ကူးပြောင်းခြင်းခံရနိုင်သလား by radiation အပူဖြာထွက်ခြင်းနည်းဖြင့် through vacuum လေဟာနယ်ကိုဖြတ်၍အဲ့ဒီတော့လေဟာနယ်ကိုဖြတ်၍အပူဖြာထွက်ခြင်းနည်းဖြင့်အပူကူးပြောင်းခြင်းခံရနိုင်ပါသလားလို့မေးထားတယ် Yes ခုနိုင်ပါတယ် He can pass အပူသည်ဖြတ်သွားနိုင်သည် through vacuum လေဟာနယ်ကို by means of နီလန်အပြင် electromagnetic radiation လျှပ်စစ်သံလိုက်ဖြာထွက်မှုနီလန်အပြင်အပူသည်လေဟာနယ်ကိုဖြတ်နိုင်ပါသည်အဲဒီတော့မိခွန်းနဲ့အဖြေနဲ့တစ်ခေါက်ဖတ်ပြပါမယ် Can heat be transferred by radiation through vacuum? Yes, heat can pass through vacuum by means of electromagnetic radiation. Number 15 ကိုကြည့်ပါ Describe ဖော်ပြပါ the relation ဆက်သွယ်ချက် between အချင်းချင်းကြားတဲ့ကဘာနဲ့ဘာနဲ့လဲ Total emissive power of a black body အနက်ထဲတစ်ခုဤစုစုပေါင်းဖြာထွက်မှုစွမ်းအားနဲ့ and that of total emissive power other object အခြားဝတ္ထုအဲ့ဒီတော့အနက်ထဲတစ်ခုရဲ့စုစုပေါင်းဖြာထွက်မှုစွမ်းအားနဲ့အခြားဝတ္ထုတစ်ခုရဲ့စုစုပေါင်းဖြာထွက်မှုစွမ်းအားတို့ရဲ့ဆက်သွယ်ချက်ကိုဖော်ပြပါအဲ့တော့ the total emissive power of the total emissive power ဒီဟာကဒါ epsilon ဖြစ်ရမှာဒီဟာမဟုတ်ဘူး epsilon ဖြစ်ရမှာ object other than a black body ဒီလို epsilon is equal to E epsilon naught at constant temperature အဲဒီတော့ epsilon က emissive power of the object ဝတ္ထုရဲ့စုစုပေါင်းဖြာထွက်မှုစွမ်းအားဒါက emissivity epsilon naught က total emissive power of black body အနက်ထဲရဲ့စုစုပေါင်းဖြာထွက်မှုစွမ်းအားနောက်တစ်ခုကိုကြည့်ပါမယ် explain ရှင်းပြပါ the reason အကြောင်းပြချက် why ဘာကြောင့် a person feels warm လူတစ်ယောက်ကနွေးတယ်လို့ခံစားရတယ်လေ when wearing ဝတ်ဆင်တဲ့အခါမှာ woolen sweater သိုးမွေး sweater in cold regions အေးတဲ့အခါမှာဒါရှေ့မှာ text ထဲမှာပါပြီးသားပါဟိုမှာတော့ကျတော့ wool and down clothes မှာသူက down clothes ဖြစ်သွား for a person လူတစ်ယောက်အတွက်ဘယ်လိုလူလဲ wearing woolen sweaters ဒီသိုးမွေး sweater ကိုဝတ်ထားတဲ့လူတစ်ယောက်အတွက်ဘယ်ချိန်မှာဝတ်တာလဲဘယ်ဒေသမှာဝတ်တာလဲ in cold regions အေးတဲ့ဒေသ it is အဲ့ဒီဟာက the air လေကြောင်းဖြစ်တယ် that makes him သူ့ကိုလှုပ်ပေးတယ်ဘာဖြစ်အောင်လဲနွေးအောင်လှုပ်ပေးတယ်ဘယ်လိုနည်းနဲ့ by reducing short ချပြီးတော့ဘာကို short ချတယ်လဲ heat losses အပူဆုံးရှုံးမှုကို short ချပေးတယ် when wearing ဝတ်ဆင်တဲ့အခါမှာ woolen sweaters သိုးမွေး sweater ကိုဝတ်တဲ့အခါမှာ the wool ဒီသိုးမွေးမြင်တွေက traps ချုပ်နှောင်လိုက်တယ် air လေကိုဘယ်မှာလဲ in the woolen fibers ဒီသိုးမွေးမြင်တွေထဲမှာ and ပြီးတော့ this trap air အဲ့ဒီချုပ်နှောင်ခြင်းခံရတဲ့လေက acts လှုပ်ဆောင်နေပါနေနဲ့လဲ as an insulator အပူကာတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုအနေနဲ့လှုပ်ဆောင် thus ဒါကြောင့်မို့လို့ a person wearing ဝတ်ဆင်ထားသောလူတစ်ယောက်
woolen sweater, tomwe sweater, in cool regions, area data ma, fish web, reader look kansaya. Aido, zero, 2 year, may go net to the copy of Papiame. Explain the reason why a person feels warm when wearing woolen sweater in cold regions. For a person wearing woolen sweater in cold regions, it is the air that makes him warm by reducing heat losses. When wearing woolen sweater, the wool traps air in the woolen fibers, and this trap air acts as an insulator. Thus, a person wearing woolen sweater in cold regions feel warmth. Now, number 7 Sajiva me. 7 ma explain ရှင်းပြပါ The reason အကြောင်းပြချက်ကို Why ဘာကြောင့် The weather is ရာသီဥတုသည် fair မျှတရာသည့် at the sea coast ပင်လယ်ကမ်းခြေဒေသတွေမှာ နောက်မေးခွန်းတစ်မျိုးက Why ဘာကြောင့် is ဖြစ်ရသလဲ The weather ရာသီဥတုသည် fair မျှတတယ် in coastal region အဲ့တော့ဒီမှာ at the sea coast ဒီမှာ in coastal region အသုံးအနှုန်းလေးပဲကွာပါတယ် The reason အကြောင်းပြချက် Why ဘာကြောင့် The weather ရာသီဥတုသည် is ဖြစ်ရသည် fair မျှတသည်အဲ့တော့မျှတခြင်းဖြစ်ရတယ်ဘယ်မှာလဲ at the sea coast ပင်လယ်ကမ်းခြေမှာရာသီဥတုမျှတရခြင်းရဲ့အကြောင်းပြချက်ကတော့ that ဒီလိုဖြစ်ပါတယ် the hot air ပူသောလေများ in this region ဒီဒေသမှာရှိသည့်ပူသောလေများသည် rises တက်သွားတယ် and is replaced ထိုနေရာကိုပြန်လည်အစားထိုးတယ်ဘာကလဲ by cooler air အေးတဲ့လေက this process ဒီအဖြစ်အပျက်က occurs ဖြစ်ပွားတယ် due to အကြောင်းကြောင့်ဘယ်သူအကြောင်းလဲ heat conversion အပူစီးကူးခြင်းကြောင့်အဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကိုကျွန်တော်စာပြန်ဖတ်ကြည့်မယ်ဆိုရင် explain the reason why the weather is fair at the sea coast or why is the weather fair in coastal region The reason why the weather is fair at the sea coast is that the hot air in this region rises and is replaced by cooler air. This process occurs due to heat conversion. Now, number 18ကိုကြည့်ပါ18မှာဘာပြောထားသလဲဆိုတော့ explain ရှင်းပြပါဘာကိုလဲ the symbols သင်္ကေတများ of the equationပေးထားတဲ့ညီမျှချင်းရဲ့သင်္ကေတများပေးထားတဲ့ညီမျှချင်းကဘာလဲ H is equal to QA into T2 minus T1 which term ဘယ် terms နော်ဘယ်စကားလုံးက represents ကိုစားပြုတယ်လေ the heat current အပူစီးကူးနှုန်းကိုကိုစားပြုတယ်လေအဲ့တော့ဒါဆိုရင် H ကဘာလဲ rate of heat conversion အပူစီးကူးနှုန်း Q ကဘာလဲ heat conversion constant A ကဘာလဲ surface area T2 minus T1 ကဘာလဲ the temperature difference အပူချိန်ခြားနာခြင်း between the surface မျက်နှာပြင်နဲ့ the air လေနဲ့ at some distance from the surface အဲ့ဒီ surface နဲ့သိပ်မကွာတဲ့နေရာကလေတို့ရဲ့အပူချိန်ခြားနာခြင်းအဲ့တော့ heat current ကိုကိုစားပြုတာဘာတူလဲ H represents the heat current နော်ဒါကိုသိရပါမယ်ပြီးရင် number 19ကိုကြည့်ပါမယ်အရှိဘက်မှာပါပြီးသားနဲ့အဆက်ပါ how ဘယ်လိုနည်းနဲ့ဖြစ်ရတယ်လဲ weather conditions ရာသီဥတုအခြေအနေများ created အဲ့တော့ဒါနဲ့တွေ့လိုက်တော့ are created ဆိုတော့ဖန်တီးခြင်းခံရတယ်လေ by heat conversion processes နော်
အပူစီးကူးခြင်းဖြစ်စဉ်များကြောင့်ရာသီဥတုကဘလို့ဖန်တီးခြင်းခံလိုက်ရတယ်လေတဲ့အဲဒီတော့ရှေ့မှာလည်းပါခဲ့ပြီးသားပါ some of the weather conditions အချို့သောရာသီဥတုအခြေအနေများ are created ဖန်တီးခြင်းခံရသည် by heat conversion အပူစီးကူးခြင်းကြောင့် the reason အကြောင်းပြချက် why ဘာကြောင့်ဆိုတာကိုအကြောင်းပြချက် the weather is fair ရာသီဥတုမျှတရသည် at the base of mountain base အခြေ mountain တောင်အဲ့တော့တောင်ခြေတွေမှာ mountain ranges တောင်တန်းကြီးတွေရဲ့အခြေမှာ at the sea coast ပင်လယ်ကမ်းခြေမှာ lakes ရေကန်ကြီးတွေမှာ and ponds ရေအိုင်ကြီးတွေမှာ is that အဲ့ဒါကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲ the hot air ပူသောလေများ in those regions ထိုနေရာတွင်ရှိသည့်ပူသောလေများ rises တက်သွားတယ် and ပြီးတော့ is replaced အစားထိုးခြင်းခံရတယ် by cooler air အေးတဲ့လေတွေကအဲ့ဒီနေရာ this process ဒီအဖြစ်အပျက်က occurs ဖြစ်ပွားတယ် due to အကြောင်းကြောင့်ဘာအကြောင်းကြောင့်လဲ heat conversion အပူစီးကူးခြင်းကြောင့်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဆရာတို့ဒီမှာစာနည်းနည်းပြန်ဖတ်ပြပါ how are weather conditions created by heat conversion process some of the weather conditions are created by heat conversion the reason why the weather is fair at the base of mountain regions at the sea coast lake and ponds is that the hot air in those regions rises and is replaced by cooler air. This process occurs due to heat conversion. Number 20 ကိုကြည့်ပါ How does ဘယ်လိုဖြစ်သလဲ heat conduction အပူလျှောက်ကူးခြင်း take place အဲ့တော့ that take place ဖြစ်ပွားသလဲ in solids အခဲတွေမှာ liquids အရည်တွေမှာ and gases ဓာတ်ငွေ့တွေမှာအဲ့တော့ heat conduction အပူလျှောက်ကူးခြင်း in solids အခဲတွေမှာ liquids အရည်တွေမှာ and gases ဓာတ်ငွေ့တွေမှာဖြစ်ပွားတယ်ဘာကြောင့်ဖြစ်သလဲ due to အကြောင်းကြောင့်ဘာအကြောင်းကြောင့်လဲ temperature difference အပူချိန်ခြားနာခြင်းကြောင့်အပူချိန်ခြားနာခြင်းမရှိရင် conduction မဖြစ်ဘူးဒါသိရအဲ့တော့မိခွန်းလေးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဘာတွေ့မလဲဆိုတော့ how does heat conduction take place in solids liquids and gases heat conduction in solids liquids and gases take place due to temperature difference number 21 how is ဘယ်လိုဖြစ်သလဲ heat အပူtransmitted အဲ့တော့ how ဘယ်လို heat အပူသည် is transmitted ကူးပြောင်းခြင်းခံရတယ်လေ from the sun နေကနေ to the earth ကမ္ဘာကို or အဲ့လိုမှမဟုတ်ရင်နောက်တစ်မျိုးမေးလို့ရတာက what is the method of heat transfer အပူကူးတဲ့နည်းက what is ပါလေဘယ်ကဘယ်ကိုလဲ from the sun နေကကမ္ဘာကိုနေမှကမ္ဘာသို့အပူကူးသည့်နီလန်ကအဘယ်နည်းလို့မေးတာပါအဲဒီတော့ he is transmitted အပူသည်ကူးပြောင်းခြင်းခံရသည် from the sun နေမှ to the earth ကမ္ဘာသို့ by electromagnetic radiation လျှပ်စစ်သံလိုက်ဖြာထွက်မှုနည်းအားဖြင့်အဲဒီတော့နေမှကမ္ဘာသို့လျှပ်စစ်သံလိုက်ဖြာထွက်ခြင်းနည်းဖြင့်အပူသည်ကူးပြောင်းခြင်းခံရပါသည် This is because အဲ့ဒါသည်ဒါကြောင့်ဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲ in the space နေရာဘယ်နေရာလဲ between the sun and the earth နေနဲ့ကမ္ဘာကြားကဟင်းလင်းပြင်မှာ there are hardly any molecule မရှိသလောက်ပဲဖြစ်တယ် and this space is အဲ့ဒီနေရာက vacuum လေဟာနယ်ဖြစ်တယ် electromagnetic waves လျှပ်စစ်သံလိုက်လှိုင်းများသည် can travel ဖြတ်သွားနိုင်တယ်ဘယ်သူကိုလဲ through vacuum လေဟာနယ်ကိုကောင်းပြီ
We're going to see how is heat transmitted from the sun to the earth, or what is the method of heat transfer from the sun to the earth? Heat is transmitted from the sun to the earth by electromagnetic radiations. This is because in the space between the sun and the earth, there are hardly any molecules, and this space is vacuum. Electromagnetic waves can travel through vacuum. Number 22 ko zero jibame. If a teaspoon pure zone chango is put into a twin bedroom, a very hot cup for tea. Alone pull the coffee quite a twin the pure zone to cook in. The spawn handle zone lekindi becomes hot. Pulabare explain shimpia how balloon heat transfer a pudi kupyangin kayadale along the spawn zone to shout. Name for Biaba the method Nilan of heat transfer a pukudi Nilango in this case. Arido Ipia twin a pukudi Nilango for Biaba sobare. I wrote at first a sabatamama. The end of the spawn soon is a sombine, bear sombine. Place in the hot tea. Coffee boo, lapay boo, deadwin, tetado, soon is a sombine the gains heat a pugo yadware, no gains heat energy, a put swing yadwa. Then Tonama the handle end. Let I bet of the spawn, soon let I bet becomes hot puladi by ni successive z type distribution chain of heat energy a puswan ingo among the adjacent parts. Kaliashido say by mea jadwin a pusan ingo z type pian ni pin soon let I bet pulabare. The method of heat transfer apukure ni in this case dipchiyama apukure ni garo heat conduction apu shakuchin phitpadi aro megone aphi takau pian phat pya ba me. If a teaspoon is put into a very hot cup of tea, the spoon handle becomes hot. Explain how heat is transferred along the spoon. Name the method of heat transfer in this case. At first, the end of the spoon placed in the hot tea gains heat energy. Then, the handle end of the spoon becomes hot by successive distribution of heat energy among the adjacent parts. The method of heat transfer in this case is heat conduction. Number 23 ကိုကြည့်ပါမယ်။သူကတော့ if တကယ်လို့တဲ့ the absolute temperature of a blackbody တစ်ခု၏ပဂရိအပူချိန်သည် is double နှစ်ဆလုပ်ခြင်းခံလိုက်ရလျင်တဲ့ how is ဘယ်လိုဖြစ်သွားမလဲ the total emissive power စုစုပေါင်းဖြတ်ထွက်မှုစွမ်းအားသည် affected သက်ရောက်မှုရှိသွားမလဲ အဲ့ဒီတော့ဒီမှာက epsilon naught is equal to sigma t4 ဘေးမှာဘာလေးရေးပေးမလဲဆိုရင် by Stephen Boltzmann law ဆိုတာလေးထည့်ရေးပေးပါဟလားသူက total emissive power လို့ပြောတာလို့ by Stephen Boltzmann law ဆိုတာလေးထည့်ရေးပေးပါရှင်းသိချမှားပြီးပြီနော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုက epsilon naught prime ဆိုရင် sigma t prime later t ရေးလို့မရတော့ဘူး t prime ရေးခြင်းရေးမရေးခြင်း t2 လို့ရေးဒီမှာလဲ2လို့ရေးအဲ့တော့ sigma ပဲ t prime နေရာမှာ 2t ထည့်လိုက်တယ် later နှစ် later က16 sigma t later sigma t later က epsilon naught နဲ့ညီတယ်ဒါကြောင့်16 epsilon naught
the total emissive power will increase. The total emissive power will increase $. Benasati le Sachaussati. Number 24. In which mediums the medium does take place? Heat conduction, apu, shock cooling, heat conversion, apu sequence. I know apu shock cooling by medium apu sequence by medium heat conduction, apu shock cooling mostly take place in solid medium, solid medium, but dabimelu heat conduction, apu shock cooling also takes place in liquids, gases, or in all materials medium daima conduction. Heat conversion, apu shock cooling takes place in fluids, such as liquids and gases, number 25 it's important heat loss by conversion apu siku chin phint apu song shong chin thi in human beings yes the air surrounding human beings makes heat conversions apu siku chin ko number 26 is correct the following statement a person wearing a woolen sweater feels because the wools traps air in the woolen fibers and this air and this trap air trap air acts as an insulator. Yes or no? So yes for that. Now, using Stevens-Boltzmann's law define the total emissive power of object other than a black body. No? Epsilon is equal to E epsilon constant temperature epsilon total emissive power of the object, E emissivity, epsilon total emissive power of black body, to a black body to a chip. Period number 26 What is the difference between the two processes of heat propagation? Apu twala chin process heat conduction heat conversion apu shock cooling apu sequence illustrates your answer with diagrams where possible heat conduction apu shock cooling heat conversion apu sequence the transfer of heat through a material medium without the medium moving without medium the transfer of heat due to the movement of the fluid that is a liquid or a gas itself. Now the individual parts of the medium do not move as a whole.
ဒီဘက်မှာကျတော့ conversion မှာကျတော့ move as a whole ရွေ့ရှာပြီးတော့ conduction မှာက heat is transferred by successive distribution of heat energy among the adjacent part ကဲလျက်ရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကြားမှာဆက်တိုက်ကူပေးတာဒီမှာကျတော့ carry by the motion of the fluid is ကိုယ်တိုင်တည်သွားတာဟိုမှာလက်ဆင့်ကန်တာပြီးတော့နောက်ထပ်က solid liquid gas အကုန်လုံးမှာဖြစ်တယ်ဒီမှာကတော့ liquid and gas မှာပဲဖြစ်ပြီးတော့ပုံလေးကြည့်မယ်အဲ့တော့ပုံလေးကြည့်မယ်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဘာတွေ့မလဲဆိုတော့ဒီဘက်မှာ temperature မြင့်တဲ့ကောင်သူ့ရဲ့ temperature က T2 T1 ထက်ကိုဘယ်လောက်ပို့တယ်လဲဆိုတော့ delta T ပို့တယ်ဒီဘက်ချမ်းကတော့ T1 ပြီးတော့ဒါကအပူကူးနှုန်း delta Q by delta T ပြီးတော့ဒီကူးနေတဲ့ rod ရဲ့အလျားက L ရှိတယ် area A ရှိတယ် geometry မှန်အောင်လုပ်ထားတယ်ဒီဘက်ချမ်းမှာတော့ဒါက conversion ရဲ့ပုံပြီးတော့ဒီမှာရှင်းလင်းချက်တွေရေးတယ် delta Q by delta T က rate of heat flow A က cross sectional area of conducting medium L က length or thickness of the conducting medium ဒါတွေအားလုံးရှင်းမှာပါပြီးသား temperature difference across the conducting medium ပထမစတွေ့တဲ့ကစလုံးတွေနားလည်အောင်လုပ်ဖို့ဆရာပြောထားတယ်နော်ပြီးရင်နံပါတ်29ကိုကြည့်ပါမယ် what is ဘာလဲ the major factor အဓိကအကြောင်းချင်းရာ in body heat transport ခန္ဓာကိုယ်တွင်အပူကူးပြောင်းမှုမှာအဓိကအကြောင်းချင်းရာကဘာလဲ the flow of warm blood ပူနွေးသောသွေးများစီးဆင်းခြင်းသည် is ဖြစ်သည် the major factor အဓိကအကြောင်းရင်းဖြစ်တဲ့ဘယ်မှာလဲ in body heat transport အပူတနေရာကတနေရာပို့ဆောင်တဲ့နေရာ why ဘာကြောင့် is ဖြစ်ရတယ်လဲ body tissue ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ tissue တွေက either a good insulator နော်အင်မတန်ကောင်းတဲ့ insulator သို့မဟုတ် poor conductor အပူကူးတာညံ့တယ်လို့ပြောရတယ်လေတဲ့နော်အဲ့တော့ body tissue ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ tissue တွေက is a good insulator အင်မတန်ကောင်းတဲ့အပူကာပစ္စည်းတွေဖြစ်တယ် of heat အပူပဲကာတာနော်လျှက်စစ်ကိုမကာဘူး when အခါမှာဘယ်အခါမှာလဲ the environment ပတ်ဝန်းကျင်က gets warm နွေးလာတဲ့အခါမှာ the body temperature ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အပူချိန်သည် remain ဆက်ရှိနေတယ် quite uniform ဒီအတိုင်းပဲပုံမှန်အတိုင်းဆက်ရှိနေမယ် the interior of the body ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အတွင်းပိုင်းသည် can be kept warm နွေးထွေးစွာဆက်ရှိနိုင်သေးသည် even တောင်မှဘယ်မှာလဲ in a cold environment အေးတဲ့နေရာကိုရောက်သွားရင်တောင်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အတွင်းပိုင်းကတော့နွေးနေသေးတယ် because ဘာကြောင့်လဲ body tissues ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ tissue များသည် are poor conductors ညံ့ဖျင်းသောအပူကူးပစ္စည်းများဖြစ် of heat now number 31ကိုဆက်လို့ကြည့်ပါမယ် write down ရေးချပါတဲ့ heat conversion equation ရှေ့မှာလည်းတစ်ခါပါပြီးသား heat conversion equation ကိုရေးခိုင်း name ဖော်ပြပါ practical application လက်တွေ့အသုံးပြုမှု of heat conversion process heat conversion ကိုလက်တွေ့ဘာမှာသုံးတယ်လဲအဲဒီတော့ the rate of heat conversion က H is equal to QA_T2 minus T1 ခုနအားလုံးရေးပြီးသား H က rate of heat conversion Q က heat conversion constant A က surface area T2 minus T1 က the temperature difference between the surface and the air at some distance from the surface practical application ကလက်တွေ့ဘာတွေသုံးတယ်လဲ in cold regions အေးတဲ့ဒေသတွေမှာ where rooms are heated အခန်းတွေကိုအပူပေးတယ် by fire မီးနဲ့အပူပေးတဲ့အခါမှာ heating is done အပူပေးခြင်းကလှုပ်ဆောင်ခြင်းခံရတယ်ဘာနည်းနဲ့လဲ by conversion process အပူစီးကူးခြင်းနည်းနဲ့နောက်တစ်ခါ some of the weather conditions အချို့သောရာသီဥတုအခြေအနေများ are created ဖန်တီးခြင်းခံရတယ် by heat conversion ကြောင့် when a liquid in a container ထဲခွက်ထဲမှာရှိတဲ့အရည်တစ်ခုကို is heated from the bottom အောက်ကနေအပူပေးမယ်ဆိုရင်နော်ဒါလေးအဲ့ဒီ
is heated from the bottom စာလေးထည့်ရေးပေးစေခြင်းနဲ့ heating is done အဲ့ဒီအပူပေးခြင်းကိုလှုပ်ဆောင်တဲ့ by convection နည်းနဲ့ဟုတ်ပြီနော် now number 32မှာတော့ဘာတွေခိုင်းထားသလဲဆိုတော့ write down ရေးချပြပါတဲ့ဘာတွေကိုလဲ the various အမျိုးမျိုးသော unit များ of heat အပူနှင့် temperature အပူချိန်တို့ဤအမျိုးမျိုးသော unit များကိုရေးချပြပါလို့ပြောတယ်အဲ့တော့ system မှာ FES system ရှိမယ် CGS system ရှိမယ် SI ရှိမယ် special unit ရှိမယ် MKS တွေလာမထည့်ပါနဲ့ MKS ကအသုံးမတည့်တော့လို့ MKS နေရာမှာ SI အစားထိုးထားပြီးပြီအဲ့ဒီ MKS ကိုတွေးတဲ့နေရာတိုင်းမှာအလွမ်းပြေရှောက်မထည့်ပါနဲ့ဇောက်ထဲမှာမရှိပါ FES မှာ unit of temperature က degree Fahrenheit ပါအဲ့တော့ဒီဘက်ဘေးမှာdegree Fahrenheit လေးရေးပေးပါပြီးတော့ foot pound ဒီဘက်မှာလည်း foot pound ရဲ့အတူပေါက်ကလေးရေးပေးပါ CGS မှာ degree Celsius နော် degree Celsius degree ရသက်ပြီးတော့မှ Celsius degree ကိုကဏ္ဍပေါ်မတင်ရဘူးဒီမှာက arch SI မှာ Kelvin K အကြီး Joule J အကြီး special unit တွေကတော့ temperature မှာမရှိဘူး calorie ရှိတယ် British thermal unit ရှိเนาะဒါလေးတွေသိအောင်လုပ်အောင် now number 33မှာ describe ဖော်ပြပါတဲ့ two examples နမူနာနှစ်ခု for conversion ဖြစ်တာအတွက် why ဘာကြောင့် is ဖြစ်ရတယ်လဲ the weather is fair နော် why is the weather fair at the sea coast ပင်လယ်ကမ်းခြေမှာဒါလည်းရှေ့မှာပါပြီးသားပါနော်အဲ့တော့ the liquid in the container is heated ဒီမှာဆရာခုနထည့်ခိုင်းနေ is heated from the bottom အောက်ကနေ by means of heat conversion နည်းနဲ့လုပ်တယ် in cold regions အေးတဲ့ဒေသတွေမှာ rooms are heated အခန်းတွေကိုအပူပေးတယ် by means of heat conversion နည်းနဲ့เนาะဒါလေးကခုနလည်းရှင်းပါပြီးသားဒီမှာ the liquid in the container is heated from the bottom ဆိုမှ heat conversion from the top ဆိုမရဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ from the bottom ဆိုလေးဆက်ထည့်ခိုင်းတာဒီနေရာပါเนาะဒါလေးသတိထားပြီးထည့်ပေးပါ the reason အကြောင်းပြချက် is that the hot air in this region rises အဲ့ဒီနေရာမှာရှိတဲ့အပူတွေတက်သွားမယ် and is replaced အစားထိုးလာမယ် by cooler air အေးတဲ့နေရာတွေခုနနှစ်ခါသုံးခါလောက်ပါပြီးပြီ this process occurs ဒီအစီအစဉ်ကဖြစ်ပွားတယ်ဘာကြောင့်လဲ due to အကြောင်းကြောင့် heat conversion နေကြောင့် number 34မှာ is နော် the thermal conductivity of good သစ်သားတွေရဲ့ thermal conductivity က greater ကြီးသလား than steel တဲ့ steel တဲ့ thermal နဲ့ဆိုင်မကြီးပါဘူးဒါက insulator ဒါက conductor ကကြီးရ no ဟုတ်ဘူး thermal conductivity of conductors တွေရဲ့ thermal conductor ပေါ့ conductivity က are greater ပိုများတယ် than those of thermal insulator နဲ့ဆိုင်အဲ့တော့ steel is thermal conductor steel က thermal conductor ဖြစ်တယ် wood ကကြတော့ဘာဖြစ်နေလဲ thermal insulator ဖြစ်เนาะအပူကာပစ္စည်းအဲ့ဒါလေးတွေနားလည်အောင်လုပ်ပါ now number 35မှာ what is ဘာပါလဲတဲ့ the best absorber အကောင်းဆုံးအပူစုပ်ယူနိုင်တဲ့ပစ္စည်းကဘာလဲတဲ့ is this called အဲ့ဒါကိုခေါ်သလားတဲ့ blackbody လို့ခေါ်သလားတဲ့เนาะအဲ့တော့ the best absorber definition the best absorber is defined as the object which can absorb all the electromagnetic radiations falling upon it the definition ဒါရေးရချက်ခိုင်းတာပြီးသားเนาะအဲ့တော့ရပြီလို့တော့ထင်တာပဲအဲ့တော့ it is called blackbody the best absorber is called the blackbody no the best absorber is called the blackbody အဲ့တော့ it is called a blackbody ဆိုဒီရှေ့မှာသူက is တွေမေးတဲ့အခါကျတော့တချို့ကရစ်တတ်တယ် yes ဆိုတာလေးထည့်လဲပေါ့ yes the best absorber is called the blackbody ပြီးတော့အမှန်မှာတော့ဒါဟိုအင်္ဂလိပ်စာဖြေနေတာတော့မဟုတ်ဘူးဟာလားဟုတ်သလားမဟုတ်ဘူးလားဟုတ်တယ်လို့အကြောင်းပြချက်ပါ physics နားလေတယ်တချို့ကမရဘူးဗျနော်အဲ့တော့ yes လေးပါထည့်လိုက်အေးရောနံပါတ်36က why ဘာကြောင့် can you say သင်ပြောနိုင်တယ်လေ
that the individual parts of a medium ကြားခံတဲ့တစ်ခု၏တစ်ခုချင်းစီသောအစိတ်ပိုင်းကလေးများသည် do not move မရွေ့ရသလဲ as a whole တစ်ခုလုံးအနေနဲ့ in heat conduction မှာကြားခံတဲ့ဘာကြောင့်မရွေ့ရသလဲ if a teaspoon is put into a very hot cup for tea ရှေ့မှာသိခဲ့ပြီးသားလက်ဖက်ရည်ဖြော်တဲ့ဇွန်းကိုအင်မတန်ပူတဲ့လက်ဖက်ရည်ခွဲလိုက်တဲ့ထည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ the spoon handle ဇွန်းရဲ့လက်ကိုင်းသည် becomes hot ပူလာပါတယ် but ဒါပေမဲ့လို့တဲ့ the spoon ဇွန်းကြီးကအဲ့ဒီဇွန်းက which as လောက်ဆောင် as a medium ကြားခံတဲ့ for heat transfer အပူကူးတဲ့ကြားခံအနေနဲ့လောက်ဆောင်တဲ့ဇွန်းကြီးကတော့ does not move at all လုံးဝမရွှေ့ပါဘူးတဲ့ thus ဒါကြောင့်မို့လို့ we can say ငါတို့ပြောနိုင်ပါတယ် that the individual parts of a medium ကြားခံတဲ့တစ်ခုရဲ့တစ်ခုချင်းစီသောအစိတ်ပိုင်းများသည် do not move မရွေ့ပါဘူး as a whole တစ်ခုချင်းစီအနေနဲ့ in heat conduction အပူရှောက်ကူးခြင်းမှာရမယ်နော်ဒီဟာလေးတွေသေချာဖတ်ပါအမှန်မှာဒီစာတွေအားလုံးကဟုတ်ဒီ concept ပါရှိပြီးတဲ့ဟိုဒီစာတွေတွေ့ပြီးသား concept တွေတည်းယူထားတာသေချာကြည့်ပါ now number 37မှာနော်ဒီခန်းကတော်တော်လေး quiz များပါတယ်ခဏခဏလည်းမေးပါတယ်ဂရုစိုက် explain ရှင်းပြပါတဲ့ဟုတ်လား how does ဘယ်လိုနည်းနဲ့ဖြစ်တယ်လဲ heat transfer occur အပူကဘယ်လိုကူးတယ်လဲတဲ့ if တကယ်လို့ the liquid in the container ထည့်ခွက်ထဲမှာရှိသောအရည်သည် had been heated အပူပေးလိုက်မယ် from the top အပေါ်ကအပူပေး if တကယ်လို့ the liquid in the container ထည့်ခွက်ထဲမှာရှိသောအရည်သည် had been heated အပူပေးခြင်းခံရလိမ့်မည် from the top အပေါ်ကများအပူပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်တဲ့ convection will not have occur convection က will not have occur ဖြစ်လာလိမ့်မည်မဟုတ်ပါတဲ့ and the bulk of the liquid အရည်ဒုကြီးသည် will have been heated အပူပေးခြင်းခံရလိမ့်မည် by the much slower conduction process အလွန်ပိုနှေးသောအပူကူးခြင်းရှောက်ကူးခြင်းနည်းနဲ့အပူပေးခြင်းခံရပါလိမ့်မယ်ဒါကအပေါ်ကအပူပေးတာနောက်တစ်ခုက explain ရှင်းပြပါ how ဘယ်လို does heat transfer occur အပူကူးခြင်း does occur ဖြစ်ရပါသလဲ when အခါမှာ the liquid အရည်ဘယ်မှာရှိတဲ့အရည်လဲ in the container ထည့်ခွက်ထဲမှာရှိတဲ့အရည်က is heated အပူပေးခြင်းခံရတယ်ဘယ်ကနေလဲ from the bottom အောက်ကအပူပေးအဲဒီတော့ when အခါမှာ the liquid အရည် in the container ထည့်ခွက်ထဲမှာရှိသောအရည်သည် is heated အပူပေးခြင်းခံရမယ်ဘယ်ကနေလဲ from the bottom အဲဒီတော့ထည့်ခွက်ထဲမှာရှိတဲ့အရည်ကိုအောက်ဘက်မှအပူပေးလိုက်သောအခါတွင်တဲ့ the lowest part အောက်ဆုံးသော of the liquid အရည်ဤအောက်ဆုံးသောအပိုင်းဘယ်လိုအပိုင်းလဲ nearest to the heat sources အပူပင်ရင်းများနှင့်အနီးစပ်ဆုံးအပိုင်းဖြစ်သောရေရဲ့အောက်ဆုံးအပိုင်းသည်တဲ့ acquires ရရှိသွားတယ်ဘာကိုလဲ heat အပူကို first ပထမအဆုံးရသွားတယ် and expands သူကပွားတယ် slightly နည်းနည်းလေးပွားသွား this portions of the liquid အဲ့ဒီပွားသွားတဲ့ရေအပိုင်းက becomes lighter ပေါ်လာတယ် then ထက်ကိုဘယ်သူထက်ကို the upper portion အပေါ်ပိုင်းမှာရှိတဲ့အပိုင်းထက်ကိုသူကပေါ့သွားတယ် it then ၎င်းသည်ထို့ကြောင့်နဲ့ rises တက်သွားတယ် and ပြီးတော့ is replaced သူ့နေရာကအစားထိုးခြင်းခံရတယ် by cooler ပိုအေး၍ and heavier ပိုလေးသောအရည်များကနော်အစားထိုးခြင်းခံရတယ် when အခါမှာ the warmer liquids ပူသောအရည်များ arrives when arrives ရောက်သွားတဲ့အခါမှာဘယ်ကိုရောက်သွားတာလဲ at the cooler region အေးတဲ့နေရာကိုရောက်သွားတယ်ဘယ်အေးတဲ့နေရာလဲ of containers ထည့်ခွက်ဤအေးသောအစိတ်ပိုင်းသို့ရောက်သွားတဲ့အခါမှာတဲ့ it becomes cool သူကပြန်အေးသွားတယ် and heavier ပြန်လေးသွားတယ် and begins to sink again အောက်ကိုပြန်ကျလာ
The method of heat transfer အပူကူးတဲ့နည်း in this case ဒီလိုကိစ္စမှာ is heat conversion ဖြစ်ပါတယ် Okay အဲ့တော့အခန်း3ရဲ့မေးခွန်းတွေအရင်များပါတယ်အချင်းချင်းလည်းမေးပါတယ်စာများတယ်သေးသေးချာချာကလေးဖတ်ပါမှတ်မိအောင်လုပ်ပါသူ concept တွေကိုသူစကားလုံးတွေအတိုင်းရေးနိုင်အောင်ကြိုးစားပါ